Right. Basi bono minto mwanya getinge na bonta geteko gosogeria ando sibona asoke bwaterete chinse chiga chabono morogoba gogosogeria nga inakia gose wairire buya minto mwanya getinge oyo tari onde bono osoira sembeo korende amarietane Recho Odongo oise kondoka the VOV Iron Giant woman tinkorora bobe kogera bunaire naro botambe amashabiki nainu mubwata marieta mwanchite kurato baka ngano ani ntuntu wanchite gwetogia kwani iko nini narorire nga mwasoire monoke gimako ngenge jikorwa isko gago igo bono nekero na manyire nga isikagwo nigo mwabere mukonganyerera monoke gima nabunere naro ya nabotambe ninganchite kuramenyo ke chirisano ime yenga nekoro kwa nga sound checking egera nchiko manyanga naye ngo nande ingayibwe tagata monokorwa ke gima chinse chiga chiabono morogoba asomoroberio wechi amate etega bono kegima egera bono toirurukani wetera singero ao chiwata chiogosegeta umoroberio yoiga akobwa mono nicho koletera ingambe ngororo insiani ime ya Sunday edition itarabe toko gosoreria amonairo karibu sana tiango yunga oyo ningo ochigoto igorera umoroberio asichinse chiga chiabona morobaba hello VOV. Hello VOV. Okoranga ya mincho irikorwa sembeo lakini nabonta getegoteba nga gendera ko ngengeja ya monoke gima kogera nkorabotebya ndenga Nyari Odongo at your service konde ga igabono naso iri gosiaroge na monoke gima tokumia igonda egera bono togenda ni naye unyo kwa unyo. Hello Voice of Victory. Hello VOV. Timanye tinga network ya inero bobe hege kogera ya ere bobe shabikiriane ye kogera ndotenge ya nigere very full nade narore nigogenda tako ngengeji monoke gima lakini tindaro rabono kego soa yongo chikobwata nanyora kego charara narolire omwana ne Tongi Nation Ocharo nero yukoroka nga Elder Tongi Nation Ocharo. Hello VOV. Mbuyore kegima Elder ngogo chagiri sikawo. Hello VOV. Yes. Narorire ngani obwetegete mono kegimo morisia Tongi Nation Ocharo kurwe kanisa ya Burangiazi ndiye nabongote banga ekerensi nyego kwanu abobe igobono imba mureta bwati kerensi nyego kwanu bobe imba mureta bwati na itebere nenga momurona naye kore isikogagwo ensi nyombu yere mono kegima. Hello Voice of Victory. Hello VOV. Yes. Narolire nga mashabiki ande nigako ngengeja timanye tinga ina line kiyo ko bachanda ko rwaisko gagwo lakini tigango bonondara abasomera chilaini mbwate gaga gose line eri ya botambe inyora nigere 0740788608 einare bono ekorkwanga ne ya Safaricom yani enogo isano na ibere inye enogo isano na ibere isano na isato isano nemo enogo isano na isato eibona nere line eri ya Safaricom orabe go kongengeja mononero go chage gase getaseni ya tenigere enogo isano na ibere isato isano nemo isano na isato isano na ibere isano na ibere isano na isato isano na ibere isano nemo isano nyirore byamono kegima minto mwanya getinge area ya Airtel nigere enogo isano na ibere isato isano nemo isano na isato isano na ibere isano na isato isano na ibere isano nemo isano yani 0736878765 oise kongengeja wetera ase chilaini echo na babo nonko bogoria ensimi ya monoke gima. Hello VOV. Yes. Ninko igwete lakini ninko igwete kwa umbali sana naye ngobono rishabikiriane minto mwanya getinge bono nabo ebinto bigenda etakogenda encherenge kaminenga buneyo narolire nga mashabikiane na agasa ine ko ngengeja lakini rende. Hello VOV. Yes nere yo mongina kwa mbwatire bunaka
korwa chinsemo chia mogenda na koigure no ore imeye yo moroberio. Yes. Buya mono sana umosubati na gokire mono sana sengencho yogo kobwata yagonta ingani gambwatite loud and clear korwa chinsemo chiria chia South Mogrango asa korokwa Mogenda market. Thank you very much. Na gokire mono kegima asengencho na igure nga mashabiki nare locked in na ende bono monganchere asengencho yebiro ngende one on one isoe ase engambo yeritkoria rero lakini no nabo bagoteba nga better late than never tigambwate ye moyuka egera bono inchake umuroberi officially. Hello VOV. Yes, Voice of Victory nere yo musubati. Hey. Imbuyande kegimarisha bikiriane. Igonga nyamatera ya itoni igo chibagolete. Na gokire mono kegimba bana kwani abantu baito banyango so abantu baito berige na goeta batebie nga na gokire mono kegimba singencho na igure nga igore locked in. Yes. Imbu ya mono basi bono musubati yuga goteba nga mwomoke family kurwa chinsemo chiri chia nyamatira igako basorora nga moso ime yomoroberio wechi amate kurwa iga ase TV ne radio ya Voice of Victory ase omoche ogetembe kiagasugu amaga cha golf akene bono na bontagete goteba nga ime yomoroberi wechi amate Sunday edition nyarodongo bodongo chinde gukoirurukia asengencho yengambesi ya ngororo turabe tokogosoreria ime yero chinse chiga chia bono morogoba etege bono kegima oikaranso ike ege kogera umukungwe mamba bono na soire rogena egera bono nchikogosera gosenchi gosia oikago chinsa 12 chia morogoba tiango turaira na buchense media ye studio ya kabere asendoche oyo minto barina ndete gwechandera mangana yechibichanerio ginganko ikera bira senchera yobosiani mono kegiba egera bono imote bya kurutere engera ya mogoche iskogabu ego changamshe kegima ego burudishe asengecho yoko ebyagaso na gukwarigania ime ye studio komo bono goikachinse chio na gotebirie.
Alright, basi bono nyuma gatwatiekire konyora engere yensi ani mono kegima ya Nyamirako abantaite ko batebia nga bono nigo bono nasoire officially asengencho yomoroberio yegabwechi amate ekero Nyarodongo nkona kurigereria inga nikirero turabe tokogosoreria ime ya kirakyo nigo na nyorenga nigonde challenge dimono kugosoria gose gokoretere ngambo igoro yegento gekoro kwanga obogenki ase gatagati yechi amate ne ngana yabeire gekororekana etariengiya nande nara mainenga ase gatagati y'abantu bamenyete birechatana kogosa kwerorekania gwetera ase chinchira ao yagera litworia rero naroranga umurari ogo igatogosereria ringana rikorokwa obogenki ase gatagati yechi amate egekogera obogenki bwabaire bokoreta endwari embe mono kegima gose already obogenki ne endwari embe mono kegima asa abantu bamenyete inyura chiamate nyasao chikorire ko bororo na into nabanyasai lakini birecha nagecha tegento gekorokwa nga amate birecha tari kogo kiwekera korora abantu be amate bamenyata mono busiani obuya obusera bwabene nakiye kogera hakona kweburuga ase gatagati yechi amate umanyete amangana nare nabeire nkorigereria nande botambe nkorabatebia nga abantu bakorokwa bararia igo bakoreta amangana ya either out of deliberate study wose out of it tokorokanga experience, personal experience, you know nabo gweta iskoga bukwa umera amangana ya gosa times kwanyo anonya nabasani skabu bamanyete nga aye no morariore gose no koletore moroberigete asembeo kwanyo
bakogotenga baminto morari twachandikire nobo rwaire obaremo bonene twatware ase gatagati yechiamate nobo kose buna nabatebiri some of these things toko baretera asembeo are out of deliberate study bono aijalishi ngakira kini nyarudongo na koriro bosakibwane buno morario ino na hande na akirigereirie na arorire nga ase gatagati yechiamate emechando nemekono nerororo yagera narora mbuya rero tutebanie kene one on one head on totari kobisana buna mono asense mo yobogenki na kerongo kwananga obogenki igo inyora obogenki obogocha wetera chipatibere oyokogenka naro no yokogenku narororo eri tobogenki ndigocha onyo yokogenkwa no yokogenka tibako bororo eneri ngana ligo before ligocha ase gatagati ye chipatibere omogenki naro no mogenku kwa narororo I want to believe kila kieke gusi ekeronge bono ekero nkoligereria omuntu okogenka gwikabu muno omuntu obwate echuchuchuchu yani obwato munwa utari gukira gukwana amangana mangi ane in most cases yokonya amangana mangi nigara yobolimo amangana yogoetania mangana yobogenki tanakoba amangana akwagacha automatically amangana yobogenki nigakoba amangana yogotagora na gusaria mono kegima ekero nkorigereria ase amariko narora egetabu kemeranganio 18 ebungo biaye bitano na bitatu bikare gukwanera ringana rinene mono sana igoro yobogenki riatebanga amangana omogenki nigare bunendagire nyansu amangana omogenki nigare buna endagira enyansu naro nigo agotirimboka gotia senkoro ime nga yani amangana yomogenki niganga buna endagira enyansu meaning ngomuntu okogenka goikatware oromeme oruya oromeme rogotere oromeme rogokwana amangana yani ange endagira enyansu egotirimboka gotia ali agotia asenkoro ime bono abana bubono rero bari banchite kogenka turabe tugukwanera na mono asonsi tororengana ki tuchikororanga obogenki obo eninki bwabeire bokomera inkiki abwabeire bokwaga chase gatagati yechi amate ama moyo obogenki narariaya buna bono egento gekoro kwanga gossip umusongere eke usine getaka kekire umusonga agakere otanga gossip is so thirsty umusonga agokwana otebanga gossip obogenki na wokor kwa gossip otebanga gossip is so thirsty how we love to swallow it inga amangano yobogenki niga wansa mono kegimana inde nga igoto iga gotwanche takora kigotwanchete koya mera bono tiga indigererie ase bitenge biga intochikorigere torarenga imbara bigose bakogenkwa buna bono agento gekorokwanga abairi abasani abairi n'abasani amo n'abamate abatokoroka neighbors obogenki mono anene abana bw'abantu bogokora kibogo affect obogenki nabura bembo gwa affect aya egati yawo n'abana bawo do ntochikorigereria narongano birecha ensinge ntage chete amate nabe kunyarekana no mwana wakwange nabe kunyarekana no mukamu mura kwange gusako geche guso mwana wo mumura akwanga asinge ncho yamangana abagenki bakorwa isiko remember abantu mbanchete gusarania abantu ase gatagati yechi amate samahani kidogo na bonta getegote abanga amangana sound checking na era munganchere minyo kibono muroberio amashabikiane mumanya kondiya naende ase ebiro bikobwatia ngochinde ko bayigora nagera bono muchake guchangia badai ase bono tigatora minyokani yake igo ndaigorera show ake bono nkintagete gukwana eyo ndongero tokorokanga relatives abairi onye toko ba very careful n'abantu bakorokwa abairi abairi ekerolingana geteria chire goseria konyorire mo especially ngakiye mechando nabo bakwaga chabuo gose bayetaguri number 1 relatives abairi
barabina inde baragera buweta goke gwetera sobo genki abasani. If you cannot be very careful, some of these friends are very, very cunning outside there. Abasani mbare barabu kumyesko gabu. Some of them aren't that very loyal. You know musani unabona remember Biblia kakarigo kwanera ase gitabu kiemerenganyo 17 yate baringana ryogo kumigoro yabasani tigango ninganchete gokwana ninganchete goteba amangana ayayiga kurwa sebuku egekogera nembere kirori andake mubaiso ko bwanga marara ya nyarudongo gokwana emerenganyo 17 neke bungo na abiri ngo singerera sobo ngo bwana egeko na kwirurero kuruna arengo mwana ekogera na akeura abantu bako gesomerwa na inche bakamuna na abiri omuntu monene iga ninke manyete igokegoteba ngo musani nigakoba no bwanchani ase chingaki chionsi no yomino nigaibwire akonye ase chingaki chemechando yate abango musani nigakoba no bwanchani ase chingaki chionsi iwanga kimoiweta ngoyoro musani boronge takobo musani asura ase keregeke mini nyoyoro musani asore boronge takore toba genki asore chingaki chemechando tago koereria magaga chingaki chemechando oikate nene naye all through ingabono omusani ni gakoba no bwanchani asingaki chionsi asobuya na asobobe abe oyo bwo bwanchani meaning ekero ruareire igaro musani ekero tarwareire igaro musani ekero kwereire garo musani ekero takwereire garo musani kera abana bawo bagweta matemu mwana wanyorete igaro musani ekero mwana wanyorete play ni gakoleta ki igaro musani monyi weta lakini mintu mwanya getinge Biblia yate abamangana ingo musani ni gakobo oyo yani ekero migire oro motakapyo mwaro tabwatkende gakobo musani ekero bwata chichire debe ni gakoleta ki ni gakobo musani yara kanire ngase gatagati yechi amate obogenki bwagerera abasani abasamasani amanga abutukire amonta tabunga umusani uriore nere gari igana nero join hands nero tabanga tigankole kitiganso aseringaneri igonga musani tagwene ko wiva umusani gagana irigotenana naye weikengoli lakini bona lingana ndirabuo ligo chiria nsiono rake timanyi tu zae kuanya gotafakari amangana kabu muntu gosoma Biblia na gotakuna tari ogosoma tu lingana ndirabu ligo chiria mbera very big challenge ochinse ekemunga kiyate abanga oyo mino ni gaiboire akonye asenga kiyemechando haleluya mwanyu burakin yate abanga bono oyo minere oyo mino no rorio ori bwenda yamo moiboire nere kurwe endaye yamo iga ngere bono ni gaiboire akonya asenga kiyemechando a question comes erudongo nkole bolinde narakalinga gwesona ni aseme chando y'abantu bamintu bali tuiboire nabara narakalingaye ontengera takurwa bwa seru gocha seru ninga kwabeire gokoba uyu bwenge ntena no gucia sabantu bamino muiboire nabara bwenga kiyeme chando and to believe basachambala iskabwa aba yana abakungu imanyete by example urongo ristongi nacho niyo ngakire simi gochaga tinta etiko mu upload na banda amanga abanda na moraro. I really want to congratulate that man because in imanyete who is in this as a family yawa iwe those are the role models to manyete iskoga abantu mbale bare chi role model engakiye mechando bautena nabantu bamwabo engakiye makweli batene nabantu bamwabo lakini ajabu ni kana kwamba abanga bunaba they only have few who come for them for their rescue ekero barabanyoru nemechando ajabu ni ile kwamba abange babo ekero barabanyoru nemechando imbake bakwinyura bacha kobogoli emechando yabo ginta itokote yasomera babo na hajalishi na beranyarikana nawe yomobo kwaberi ko bwechandira abantu iskoga bwekero kimechando na beranyarikana nawe yomobo kwabogori chigurwe cya abantu bande na bane kenyore kegima gose kanise ngima gose mino mwaiso ase moiboire
abe kunyarikana naye kwa beri ko wechandira abande lakini ngaki yeme chando yaye gwatikara wakoleta kikora ebweka kero kende gwetera a lot of insults kero kende gwetera a lot of yani mechando yukuramwa yuguturwa mate. But I want to encourage you, be made of cack tegena kwana nandese program yaeta katebanga bogimo bwarakanire bugusionora abantu banyasaye mono azega tagati yechi amate asinge njo yakibire chage yaje chiamate birecha aye down banyasaye. But in case you mochando goche muno yo ne abanga bazani bagotamire bonsipi be made of cack egekora nyasa agoteba engakie mechando asega tagati ya mate yao no ara monaki no ara monaye engakie mechando no ate nene naye goikararia goikengoli. So what do I want to tell you? Minto mwanyagetinge onye kurumo sani omoiri kuchia somo ntogetekere mechando ya chire tenena nere goikengoli buna bono egachi omanyenga speed kyugo chira in case of a problem kwaro lirenga yaya musani onego somo iri onetara treated munanganeti gosara bogole rugumeroberia igurube cyaya munantagete aya buno monto kiro monto na bwatenjera gutakama ngana akoreke aboko nyoranga umuiri okero kende tara akoleru na kwaganitia akolerwe inyoro monto yukora familia Yesu kolitanga egekogera ninkora go kiunde sana kunyurande statement tari mangana mugako yobete imbichu dio korkwanga nere gashagwa uyo korkwanga nere rigiji ekera ringa ko baswon ini gatebetenga family first. I was really humbled, I was extremely happy entirana arucho mugako ria ago applaud yani entirana aroche akoteba acha ngamukirete amate ya otebanga ogo kira singi amate ya bente gutenana nere mono sana ase kenyanganyiro kya ya siasa. I mean the kind of challenges ya beto wetera nkarora ogwakire amate ya yembu ya mono korweri ngamanyangana ki naye amona inche inyoranga ntoga neriko koraki. We belong to some families, we belong to families kero monto na belong ati ya amategete inyora otara agenda buno moiri otara acha buno mosani otara acha bune kamati otara acha buna mumuro mwabo nyarebe asime chando yaye igera korahe amate yaye ribagali nene karaba no motogera rio muya manyanga. What is the cause of this problem? Omo chando yo moiri wagwetera inga yorwere nabantu bakumanya umuchando bwo muntu mono na barangenera mono iji number 1 the wife and the children mintu mwanyagetinga nakiyakora omugusi atebete ngabororo mwanyene obororo mbwanyene amateko ki echana bosaigo mintu mwanyagetinge tiga kobo mwango ko gossip otebanga nyarebe gabwato muchandore ganaiga nyarebe maito muchando yago bakozi by this and that. And in the real sense to like abantu bayange bakotebi bakoerese nayo obeange go koraki go conclude by so doing it waitira abali moyo twakolire bona in case of abantu batware terminal diseases abantu matemba riska barwate chisukari barwate pressure abana babwate ebintu bikoro kuti abo prostate cancer bachandekire mechando yamarwire cyamate cyabo cyatemire gusuguma east west north south yani cyamate cyabo kitenene kiroro for them onye no mukungu atenene no mugakoye onye no musacha atenene no munginoye abaga kamutu anchete omugaka unchukananire na mukaya chinyagitari na ero kumayana mukaya yako iriberera na ero maetenki kiamoro mabotongeta amoro na ero komwereria macho merera panado lakini kwa mayako nyonga kero kende abantu bakoro kunga relatives and even friends beswana nirime asogo chaka kona kobeta bete byara basungusia amate yo monto ribaga yare ko irebirebe na nasogo concentrate kurwari umurwaire obo na hande bagenda kura solve amangana yemekono yobo genkibwao mintu mwanyagitinge ningobarogire gasa kwekekia mwanyagitinge lakini ningobarogire Biblia gote batobogera ni chiguruwenga kieme chando omosani obene buna getabgeria dote bino yo kobogoreria okoba naye chinga kichionsi uyo minono yo kobogoria mechando lakini yatebe kanirenga iskabwa se gatagati yechi amate
abantu bako babiri tangani gusionora abande kereme chando ya chire hande uwenda ikawa na abaminto usaba mwabo usaba mino onye gakiyondete yoringaniriria nago ikira nchenyaro ndia nakombera. I want to applaud my people, I want to congratulate them. Ntebembia mono sana yakora kia nakombera but korengana no busakina kolire yatebekanirenga abantu ngo sionoru barisko gabo ekereme chando yachire abagenki babucha abagenki baba sionora abagenki baba kwanera mangana manga mange ibaga baringe koire biro aso gukorera abantu bamwabo kwanyoranga bairire biro aso kona kugamba mangana taisaini ngana no muntu renge wocha okonya katasira kwanyorosirire. Point number 2 is very important. Nabonta gete koteba lingana liraiga no bole mwobone nenga ara nene abantu ba mino gusa abantu ba emechiende abantu ba gotigo muntu kune problem for so o suffer no muchando gete for so long either psychological umuchandore psychological usore physical usore mental yani I want to say umuchandore physical na psychological tiankwanira umuntu achandegete na umate jara umino na rwarire emyake menga rwarire agosuguma either no mwana murwarite either no mukungu murwarite agendera to gosuguma amate yaye mechando gete neroro mo especially umuchando bwa borwaire inkwana goikanyare boyo minange asinge njobo wata ne chibesa abo chikogo saba asinge njobo boyete ngabona gogochikogenda ngucharo takamoro support yao eternity kwanza moral support nero na beko biro bya abantu bane mbari mwanze okora kigas chino tas pay even a single minute asinge nje okora ki yogo korera umuntu minori ngana nonya no ko cancel omudenga nyasa na wanchite amid the kind of challenges chamarori waite ira so mwano amid the kind of challenges waite ira so mungino okona kwada chikliniki nyasa na wanchite is the prince of peace is going to calm down the storms. Erema be strong ayonsi naero mwana bwo marembe no ate ni nasema yao muntata spe noneri ngana ri ayo umuntu ko batebiwa umuntu uchande kabuyibugole emechando ogo ikoko rwaro kobega sero na nayo mutangani komyoka gochoro kubolinga totebingi kiali to mwana minto totebingi kiali to musubati totebingi kiali te omumuro minto in the real sense inkwana go take your time utamanye tinga bone ye experience nyo umuntu abona ochire go break because of a certain problem. Iba hanga wate nena from the word go ekakwa realize tingo mwana mino nara sumo chando. Ekere bintu byachire bogeka nganalia umuntu gochaka weso anani diralibona nali umuntaro yo ino dirabona nali umuntaro yo. That is when you want to show love. Apana minto mwanya getinge asiega takati yechi amata abantu twegere kobogorera ni chigurube mapema tari mangana bakonya bara muntu wenera ekero kene na bwato bore bwaye ngorate abani tore isikoga mwana ki abantu bane mbarota atebye imicando yawo akiburi minto mwanya getinge umuntu narora atebye imicando yawo agende goko gossip isiko mono atebulira re bya musamba rere igarere yagera abantu bande bekwerana n'imicando yabo batinki ntagete gokwanera asense momo especially ya relatives inchungora go slow asgenda morazi mechi yaba iri baino orel sige to giya so ira se birengerali ebiche go so aso moiri o ekero kwabura bulire na beko bororo bakogo kukwaye na hande wenda ikawa gutigane myaka yonsi pi yobogima bwaye kera meta so bwiko bwenze. How does the Bible say? Ngakie Biblia gote unabona tiango torigererie ase amariko Proverbs 18:19 emerengani 18 19 ndade ko somarera so muntu bwege songa yakora na iwu ke kombeka biyamono sana igego tebanga help your relatives munyi bwetera kini minto mwanya getinge ego tebanga help your relatives and they will protect you like a strong city wall, but if you quarrel with them they will close their doors for you. Munyi bwetera kini minto mwanya getinge igo ya tebanga konya abayiri bawo tenena na abayiri bawo chinga kicheme chando Kavena barabo like a strong city wall. You know, esiro ye city wall. Buna wana esiro ye city wall. Esiro ye li yene gaba korokanga
esiro tima etinga ngakindayo esiro ne siro asieke busi epila epila you know esiti wale koigo kunechi pila chichuma chiali wose ne chiwa 14 wose ne chiwa na raba ke chine kala koro kunga chiwa 20 ngakomega chiwa 20 chionsi nyikaro chume ngana iga akiboli ego tume kwa sogo sire siro kabisa enyo ene asie tarachaka kwa gatu ngabono inga relatives help your relatives and they will protect you like strong city walls go chinse amanya whatever. But if you will quarrel with them, they will close their doors to you. Na barenga mwasiekeru amairi iskogabo barenga mwasiekeru mota abairi bangire muri akora usine street omyami akyoeta abantu batigara kobora ningana ki inki kyagera goso nyare borigererio ekasini yayo omyami go chinsiga ekasini yayo yaeta abana banginomo isana abamo ngina abamo ngakiose yanyarekana. Be careful ngana gwa kwanere to montekera arwarere tu. Be careful ngana gwa kwanere to monto ekera akwere tu. Be very careful ngana gwa kwanere to montekera omwana ya weta amatemo sekera omwana ya chiete bogeka. Be very careful amangana yemenweye na arageriro bwa amate bwa sarikirisi kabu minto mwanya getinge abantu bakoro kwa bayiri munabono abairi munabono tiganda kwanera sense meri y'abantu bari mwasiono iru namakweri isko gabu gakina amanyira abantu baitu mwasiono iru namakweri na abande enigomore ase chishere cy'abamino basiri baserieri y'abamino bakwere iru nimanyete mechie menge iskaboni g'abantu bagendera tokomboleza tagetemba te barimo kwana mwachikoremya abantu ekero banyorire mechando bune yo. Be very careful neringano ko rusio monuo amakonda naro amakonda ya mukurwanirira umuntu abuchukani butakwana aseri ikonda ogecha abantu ogeche chairman yeri tukonga na muri neteri ikonda uchitu wakera nyasambi yamono nchendi ochi okolinuri ikonda kwamanyire ose nyasawo otiani ake yanga ya baminto ngochiro gweswana ni asomolero nabayiri aba yagera likonda lyagwetera tia kuomana monekero gwachira matanga ngari ikonda lyagwetere teminto mwanya getinge amangana okorusio monu ekera abantu bakwereirwa na bakugweta ni pina ndakobeka sa kongu na abairi bawo murabone amate yo muntu yatena no muntu ginto kereke gwikagia nkona mintu mwanya getinge omuntu orwarerwa for years and years. Now but some of these diseases are what we call terminal diseases. Marwere muna yejuzu gari nechi cancer omuntu orwari roberere sero nkwana kurugiziri no aneri tukerimo ngano moiri wari na bakona kubwakire simi nkwana wocha na bakona koteba gakinyere bomutonga ya chete nkwana wocha chisimi na bachiacha nkwana kubwadara ne simi omwakira omutenyara bomutonko nko party nande na ya sogo saba nande ninchenje ko osiomeli onya tindacha ninko inyorete ninganda yatakubwaterana naye gwetera sogo saba lero chisimi nchiacha. Some of our friends are so good outside there. Omontara bi lakini yakobwate simyo gote okubolinga youth ne Madam Rachel kwa motebi gonde street kati ogotengo mwana ominto sukake gochiga bupare nsemo I gonna pray for your problems. I gonna pray for you. Omuntu gosabero kubikira gosaba parambara bale minto mwanya getinge yego nyasa gote angera ni garo omnipotent nyasa gara ndonsi nyasa witu gara available andonsi and tayo ogosaba kora abekiru nyasa kolete ki abolete is a very omnipotent bono omuntu gosabera umanya ukorera kogote binga my sister it shall be well. Take heart and get encouraged. Kwa manya koigwo gwakine inji omuntu oyo komento moikabu goshugulikero morwaire tali besa ko tali gitamata mwa gutumira mintu mwanya getingera kini gagotebinga ki it shall be well. Omuntu tisimi chiachire rero ere raisi omuntu maite nyarebe na arwareire nyarebe na abwate mechando gete you just do a simple text omuntu kolikere a text no andi rware tore getanda otenga healing is your portion. Hallelujah. Abana banyaza umuntu agotenga healing is your portion. Onda tenga I declare and decree healing
healing upon your family uimano muswati mo chinere kanisa agawe isiko mo chinere nyamaje centro mo chinere mo chinere riana centro mo chinere kisi centro abu mo kwanda nere bigogo sa mo kwanda nere chiabo nduru matabu like ogotebinga healing is your portion my sister it shall be well yani working uyo nero umusani abasani banga munaba nabo baganiritinga kichime chando abantu barwarire abantu bakwerera abantu ba divorced lakini inyora nyasa nage yacheteki nage yachetogotikana you see lakini mechanda yaro nero abantu bakora bakumira nero even financial problems ine mechando mechando munabona uchumi yabe irega tibe egecheki yakeire abantu go bwate mechando ebesanchiyo iskoga abusa mobaza condemning ya serikali lakini nana abatenga nago condemn serikali na karabo muntu wetoma some people are idlers of the highest order na tebya basaya banengana ki stop idling tiokoba idler of the highest order no oroko na batanga bono inde serikali ya Ruto na Nyarebe yapana erone tusinyete minto mwanya gitinge bintu mbichiete bogeka but nahe karigera ko bikobo siemesa kabo muntu wetoma ngona bone mechande yekere gocha na yo manyete tigamba te nande into ekora abantu bande batamwa na abasani batamwa na abantu bamwabo ore idol of the highest order amangano ngona kugambe perepere ayego ikaranse tikurumambi bakabwaira muntu taikorora gusino bwate sense of direction gokorwara gokorwarirwa gota gitobo konyi mintu mwanya gitinge ense yare yo nigere bobe naye gukatege tobo konyi kurwesa abantu ngana abamino naye twara gesini niga baminto bagocha ontebe bakubolga jara muntu kwarwarire ire ngobwate ngaibo nyuma totara imoka gochiga tembe nyuma totara imoka gochikeroka ichuni nyagitali nyuma totara imoka gochia mosocho inkyobwate how does your pocket read ngakyumo buko ogosomeka yatoka naye no bwate kende gesini into mwanya gitinga muna bono tigamba tebirecha no mobe digitonja cha ense muna boko na gokie binte bige tobwete binde mbuya bikoba binde bigenda tagosareka unabona abantu mbe inishwete abantu mbariga abwa banganyo mutate abanebwate insurance ekoketa fobo rwire bwaye kera rwarire cyabo shangira abo cyabo britam cyaba aho ninchiro umonte igene tengere igare insured engakine cyana abantu baye gare well catered agachete nibo yaye kumukarami oburwaire lakini birecha no mubaba nabanyasa birecha no mobetigamba tebi nabikunyareka no beni shwari lakini birecha kubekera bweni shweto bwate kibazo kirigere timwe nari lakini kogogwa narigere yamangana ya shamu isonde gankara n'abantu bagucandika nyagitari umuntu acande gitaga nite minute etome kwerende ekore kwerende recommend bana bagagwacha kubangana ki onye tera itabera narende tiganya kwagurekerwa igoraba kecha yakoraki itabera nemanya gokoraki imanye kuchaka kurwarirwa nkinta iko batebye tume karabeka bishiringi bikego minto mwanya gitingo mubuko karabeka bikego nane biro kugura panado naboko genda chi system chianyi chi system nko hangi chire kwanyo barabona yarosire yanyiri go chande gitekirwo iguru naye tume koligie yaho ya panado bogima bwabeiro bokongu nyumo tarara abantu bamino ngamba ariko goshugulikera nyumo taratebi abana baho ngamba ariko wechandera minto mwanya gitinga nonyo bogima bwakongire twegere koras turkorabeka kandande tutie koregena none chin insurance yechimono I don't want to sing abantu batika mwana yechin insurance ya kachebesa yaho yoborwaire and more especially for the civil servants kudos sana yakora nkora rande ngweto mamole lakini rande yaikire bintu byaho chokanire nchebono tima itia stoko runa stokochi birecho yo ba minto nere niga igagendete kwera kania sobo ikubwense mono sana nara abantu bagucande kasi nginju ibintu bingabune bichini insurance ichinga kuminga bono ngaigo sobo konyi boito boraro lakini nyorobo konyi boito ni waboko rwase asenya sai ngani taya inua macho yangu nitazame milima maana obokonyi Bwana no wara koleki msaada wangu ni katika Bwana na Zaburi 34 kakara wata minto mwanya gitinge na kigo saye okwando abarwareire buno moirio ngakyoko mwando ekera arwareiru ngakyoko mwando ekera akwereiru ngakyoko mwando ekera abolirwe nibo ngakyoko mwando ekera bintu bya mochirire bugeka unabona na rikirerio mongino yomo
omongino yara na monya kuruchinsemo titaiti gwatora batina romongino yomo omwana oya sirete Nairobi origiri omwana oyo momura omwana 22 years yorware takeiga agaterio bongasi nini akarwarire emeremo mwana oyo agatiga emeremo esare okora ne company akabasuka omongino oyo omwana oyo manyire kobora abu Nairobi close to 7 months now minto mwanyagetinge miezi 7 bono omongino oyo manyire ko origiri obakonyisa abantu bamuchangira agenda Nairobi achikoriyo omwana oye bwasinyire omongino omogotu omongina o 76 years omwana oyo noyo yagoteba ochete chingaki yani ochete gochiobo kogoti piago te amata expected ngonyora inyo mwana ase miaka yanyoreta lakini ata akanyora omwana at age 50 something omwana agacha ekerare miaka 50 na kitu o kamwana kobo gotuka gacha agateba rende tigarera tari nge mujuaji na babarera bagochi bakora ebintu bakora ngagachira kobo gotunga no bosoko mwana ogacha na age 60 years na age miaka 70 kwani iko nini kwa manya usena kukali ngocha kobiyo kibuo egetongu nyasa abikira zinda yao kereta aso bwiko bwenze omana na kerera bweka lakini it's very unfortunate mwana oyo yakabeba limo bono agatige mbere masara okora ne company omongino oyo chire koriyo